Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi tlangpi ka rak chim lai. Paletwa peng chung thimnak tuah khawh lonak hmun ah thimnak an tuah ṭhan ti lai lo. Zinghmuh National Park, Falam le Thantlang peng chung lawngah tuah an timh. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak ngei minung 100 leng an si cang. Hakha Timit dinti laknak meihri thlenmi an lim deng. Thlualam khua ah khuami thazaang in pumpululh cerhtual an cawh. Thantlang rawldawr le eidin dawr pawl hunter an timh nain nawl a zul khomi an um lo. COVID-19 zawtnak hi mizei kan si hmanh ah chawnhbarh khomi a si. Ramleng lei in a rak tlungmi si hna seh, ramchung ummi si hna seh, zawtnak langhternak sining a um a si ahcun ngandamnak zung lei ah rianrang in thawngthanh i i zohfelter ding hi a biapi taktakmi a si. Mizei hmanh nih hi zawtnak ngeih ding hi kan duh cio lo bantukin tinhmi ngeih bu in hi zawtnak hi karhtermi zong a si lo. Zawtnak a ngeimi hna ṭih ruangah thleidannak le sualphawtnak ti bantuk pawl tuah loin hlan kan runvennak caah dawtnak lungput he bawm ko hna usih. Kan dihlak in i bawm in hi zawtnak ral hi do ko hna usih, i runveng ko hna usih. Kan dihlak ngandam tein um usih law COVID-19 zawtnak hi i runveng ko hna usih. Tualchung thawng ka rak chim lai. Paletwa peng chung thimnak tuah khawh lonak hmun ah thimnak an tuah ṭhan ti lai lo. Thonghnih pukul November ni riat ah tuahmi Myanmar ram party tling thimnak ah Paletwa peng chung thimnak tuah khawh lomi khuate komh 94 chungah thimnak tuah a si lai lo i tuah a si lonak hmun pawl ah thimnak zong tuah ṭhan a si ti lai lo tiah Chin ramkulh Election Commission zung in thawng kan theih. Paletwa peng chungah hin khuate komh 102 a um i hi chungah Paletwa khuapi chung sangli, Sami khuapi chung sangthum le Sinlawa khuate komh lawng ah thimnak an tuah. Thimnak tuahpiak ṭhan ti lo ding kong he pehtlai in Chin State Election Commission Chairman Pu Uk Nawl nih thonghnih pakul kum Myanmar ram thimnak ah Paletwa peng chungin hmun riat chung lawng ah thimnak tuah a si. Hmun riat lawng ah thimnak tuah a sinak zong hi Kahdohnak a chuah pah lengmang caah a si. Cun hi hmun riat hmanh hi ralkap lei nih runvennak kong ah ṭuanvo kan lak khawh ko lai an ti caah tuah a si. Thimnak tuah khawh lonak hmun dihlak hi atu thimnak tuah khawhnak hmun riat i aa zuammi hluttaw palai hna nih an huap dih hna lai. Anmah nih an konglam zong ah an chimphuan piak dih ko hna lai. Thimnak zong tluang tein kan lim ko cang caah tuah khawh lonak hmun pawl ah a thar in kan tuahpiak ṭhan ti hna lai lo tiah The Hakha Post ah a chim. Tutan thimnak ah Paletwa peng chung in hluttaw candidate minung 19 an i zuam. Hi chungah Amyotha Hluttaw number 8 me hmun in minung panga, Amyotha Hluttaw number 7 in minung panga, Pyithu Hluttaw in minung pathum, Ramkulh Hluttaw number 1 in minung pahnih le Ramkulh Hluttaw number 2 in minung pali hna an si. Cun thimnak tuahpiak ṭhan lo ding kong he pehtlai in CNLD party in Amyotha Hluttaw number 8 ah aa zuammi Pu Bu Thang Pai nih Paletwa peng chung thimnak tuah khawhmi chung in thimnak zong tluang tein aa lim khawh caah lunglawmh awk tlak ngai a si. Thimnak tuah khawh lonak hmun ah tuah ṭhan ding si hlah hmanh sehlaw mizapi a kan aiawhtu ding Hluttaw palai cu an chuak ṭhiamṭhiam ko. Asinain mizapi nih kan di cu a riam lai lo ti ka zumh. Thimnak tuahpiak ṭhan ding le tuah lo ding kong ahhin cun kei cu ka buai tuk lo tiah The Hakha Post ah a chim. Thonghnih pakul kum Myanmar ram thimnak ah Paletwa peng chung hmun riat in me a thla kho hi minung thonghra le cheu leng an si i hi chungah minung thonghra leng lawng nih me an thlak tiah kan theih. Zinghmuh National Park Falam le Thantlang peng chung lawng ah tuah an timh. Hakha peng, Falam peng le Thantlang peng chungah a ummi Zinghmuh tlang cu National Park tuah ding in cozah nih lungtlinpinak a tuah hnu khuami cheukhat nih an lung a tlin lo caah Thantlang le Falam peng chung i a ummi ramlawng tuah an timh ṭhan tiah Chin ramkulh thingram zung lutlai U Caw Min Teng sinin thawng kan theih. Zinghmuh tlang hi rili in pe 8413 sannak ah a um i eka 19,000 a kaumi ram a si. Zinghmuh Tlang National Park tuah ding kong ah Hakha peng chung in khuami cheukhat an lung a tling lo tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in U Chaw Min Teng nih Zinghmuh National Park tuah ding kong ah Hakha peng chung in khuami cheukhat an lung a tling lo. An lung a tlin lo tikah Falam le Thantlang lei ram chung lawng ah tuah a si lai. Zeitik in dah tuah hram kan thawk lai ti cu chim khawh a si rih lo tiah The Hakha Post ah a chim. Zinghmuh Tlang National Park tuah ding hi 2018 kum chungah cozah nih thawng a rak thanh. National Park tuah tikah pawngkam minung hna loram hnorsuanmi zong tling tein ṭuanvo lak dingin timhlamhnak an rak ngei tiah theih a si. Cun Chin ramkulh thingram lei Minister Pu Mang Hen Dal nih Keimah nih ka theih tawk ahcun khuami cheukhat nan lung a tlin lo caah tuah lo ding in an hal. Hi bantuk a si caah nihin tiang cu ramkomh cozah lei zong nih zeihmanh thawng a thanh rih lo. Thantlang le Falam peng chung a umnak ram lawng ah tuah ding kong hi cu ramkulh thingram zung lei nih an tawlrel lai tiah The Hakha Post ah a chim. Zinghmuh Tlang National Park tuah ding kong hi 2018 kum October a zarh thumnak i Vice President II Pu Henry Van Thio nih Chin ramkulh a tlun tan ah Falam peng khuami hna he tonbiaruahnak an tuah i a thenhmi a si. Cun 2020 November 28 ah khan Zinghmuh tlang lei ah Chin ramkulh Sipin Minister le Hotel and Tourism lutlai hna nih zohfelnak an va tuah cang tiah theih a si. Minister Pu Su Htet nih Chin ramkulh chungah caantling vanlawng a ṭum ding a si cang. Vanlawng a ṭum cang lai caah ramchung ramleng khual zong an tampi lai. Khualtlawng lutchuak hna caah zei bantuk in dah kan sersiam piak hna lai timi a bik in zohfelnak kan va tuah. National Park tuah ding kongah khuami hna sinin lungtlinpinak kan lak hmasa rih a hau. Hihi kan tuah khawh ahcun Chin ramkulh caah siseh, pawngkam khuami hna caah siseh, tampi a ṭhahnem lai tiah The Hakha Post ah a chim. Chin ramkulh thlanglei Laitlang Mindat le Kanpalet kar ah a ummi Khuanutung National Park hi 2010 kum lio in an rak tuah. Cun 2012 kum ah Asian Heritage Park ah an rak thlen. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak ngeimi minung zaleng an si cang. Tuluk ram in aa thawkmi COVID-19 zawtnak cu Myanmar ram zongah 2020 March thla in an hmuh ve i atu 2020 December nikhat suimilam 12 tiang ah Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 130 an si cang tiah Chin ramkulh ngandamnak zung in kan theih. Chin ramkulh ngandamnak lei lutlai Dr. Aung Ngui San nih COVID-19 zawtnak a chuahka in nihin tiang Chin ramkulh ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 130 an si cang. Zawtnak ngeimi paoh hi anmah le an umnak peng sii-inn cio ah zohkhanh an si i damnak a hmu cangmi hi minung 103 an si. Atu sii-inn ah zohkhenh cuahmah liomi Mindat ah paruk, Matupi ah panga, Hakha ah pali, Paletwa ah pali, Tonzang ah pathum, Falam ah pathum le Tidim ah pahnih. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak minung 27 an um tiah The Hakha Post ah a chim. Mindat peng hi Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hmuh tam bik a si i a changtu ah Tidim peng a si tiah kan theih. Deborah Sungmi ka si. COVID-19 zawtnak hi mizapi caah zawtnak ṭhalo taktak pei a rak si hi. Hi zawtnak a karh nakhnga lo kan pawngkam i zei bantuk minung an si zongah kan bawmh hna awk a si. A bik in hi zawtnak i chawnhbarh a fawimi tar le caan sau zawtnak a ngeimi pawl hi felfai in zohkhenh ding le bawmh ding an si. Na pawngkam minung runvennak caah leng na chuah caan ah mask i huh. Pumtling lo hna caah an sining zoh in runvennak tuahpiak hna. Na inn pawng i tar le caan sau zawtnak a ngeimi pawl kha zohkhenh hna. Eidin lei ah harnak a tong i bawmh a herhmi hna zong bawm hna. Naihniam ngai in na dam maw ti phone in thawng i hal hi an caah a sunglawimi le sullam ngeimi a si hrimhrim lai. Kan dihlak ngandam ding in um usih law COVID-19 zawtnak in i veng hram ko hna usih. Hakha Timit dinti laknak meihri thlenmi an lim cang. Hakha Timit dinti laknak meihri cu aa tuam lomi a si caah aa tuammi meihri in November ni 23 in ṭuan hram an thawk i December ni 6 hrawng ah hin cun aa lim cang lai tiah theih a si. Hakha Timit dinti laknak tipeknak hi Hakha peng Sipin zung nih ṭuanvo an lakmi a si tiah theih a si. Timit dinti laknak meihri hi aa tuam lomi a si. Cu lengah ramlak a si caah meihri hi a rawk pah lengmang caah Hakha peng Sipin zung nih meihri hi aa tuammi in kan thlen lai caah November ni 23 in December ni 15 tiang ti kan pe kho lai lo tiah November ni 23 ah cachuahnak in thawngthanhnak an tuah. Hi meihri an thlen pah ko bu in Hakha khua sang cheukhat ahcun ti zong hi an pek pah khawh hna tiah theih a si. Hakha peng sipin zung rianṭuantu pakhat nih meihri hi chun ah kan thlen. Rianṭuan kan i dinh hnu in ti hi kan tin khawh tawk kan tin. Hi kan tinmi hi sang cheukhat ah kan pek hna. Hakha khuathar le Hakha thar hi kan pek khawh pah hna. Meihri kan thlenmi zong hi December ni 6 hrawng hin cun kan lim cang ko men lai tiah The Hakha Post ah a chim. Timit dinti laknak meihri thlen hi November ni 23 in an thawk tiah theih a si. Hi meihri thlennak hi sipin budget tangka 131 million dih in an tuahmi a si tiah kan theih. Dotku ka si. Thlualam khua ah khuami thazaang in pumpululh certual an cawh. Thantlang peng Thlualam khua ah khuami thazaang in pumpululh certual cu October thla in ṭuan hram an thawk i November ni 28 ah an dih tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Pu Obert Nawl Ceu nih kan certual hlun hi sianginn tual ah a um. Cu lengah a pawngkam hi inn lawngte a si cang caah kauh awk hi a ṭha ti lo. Certual hi khuami nih kau deuh le ṭha deuh in kan duh caah Khupki rawn ah certual hi a thar in kan cawh. Certual kan cawhmi hi a sau pe 300 le a kauh hi pe 180 a si. Hi certual hi Thlualam khuami ramchung ramleng ummi i bawm in cawhmi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Thlualam khua a hlan pumpululh an chuihnak certual hi a sau pe 250 le a kauh pe 130 a si. Atu a thar an cawh hi certual hi a sau pe 300 le a kauh pe 180 a si. Kum thong hnih kum 20 le kum khat kum 20 le kum hnih ah Sanchingmi certual si ding in an kauh lai i kum thong hnih kum 20 le kum thum ah certual hunnak puai an tuah te lai tiah theih a si. Van ṭha ka si. Hakha le Falam kar motor lam an kauh. Chin ramkulh Falam Surbung vanlawng bual cu an lim cang caah Hakha in Falam lei tlamtling tein khualtlawn umkal khawhnak ding caah Hakha Falam kar motor lampi an kauh cuahmah lio a si tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Minister Pu Sui Thio nih lamkauh cu a ṭha tukmi a si. Tuan tein rak kauh ding kan i tim a si ko nain World Bank nih kan ṭuan lai an ti caah kan kauh lo. Surbung vanlawng bual zong an hon dengmang cang caah Hakha lei in kal a hau lai, Falam lei in rat a hau ve cang lai caah lam kha a ṭhat taktak a hau cang. Cucaah lam kha kan kauhnak a si ko. Chin ramkulh budget in ṭuanmi a si. Hi lam kan kauhmi hi a herhnak deuh tete kha tuah a si. Tukum chungah tuah manhmi vial tuah hmasa ding a si. Cun World Bank zong nih hin hmaikum 2021 tlai deuh in cun lam kauh kha an thawk colh ve cang lai. Lam aa kuih tuknak pawl kha chimh le remh an hau. World Bank hi Kalay in Hakha tiang lam kauh ding an si nain lam a ṭhatnak pawl cu an hrial pah te ko lai i lam a rawhnak bik pawl tu kha ṭha deuh in cawh ding si ko lai tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha in Falam lampi motor lam hi Surbung vanlawng bual hun a si cang lai caah motor in siseh motorcycle in siseh khualtlawn tlamtling tein umkal khawhnak ding caah an kauh cuahmah liomi a si tiah kan theih. Dr. Sung ka si. Thantlang rawldawr le eidin dawr pawl hunter an timh nain nawl a zul khomi an um lo. Chin ramkulh Hakha pengkomh Thantlang khuapi chung rawldawr le eidin dawr chungah ṭhutter in zuarnak nawl an pek ko hna nain ngandamnak zung nih phung a sermi nawl a zul kho an um rih lo caah an hunter rih hna lo. Thantlang sipin lutlai Van Za Uk nih COVID-19 zawtnak ruangah dawr chung ṭhutter loin parcel system deuh in kalter an si. Dawr tu cu kharter an si lo. Dawr chungah ṭhutter dingin zohfelnak zong sipin le ngandamnak zung he i bawm in kan tuah. Thantlang khuapi chung rawldawr, lakphakdawr le eidin dawr a dangdang hna nih ngandamnak zung i phung an sermi a zul kho ding an um lo caah a chungah ṭhut khawhnak nawl kan pe rih hna lo tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha khuapi chung rawldawr, lakphakdawr le eidin dawr a dangdang hna zong a chungah ṭhutter in an zuar khawh nakhnga rian ngei hna nih thonghnih kum 20 November ni 27 ah khan COVID-19 kong chimh cawnpiaknak an ngei tiah theih a si. Tutan Hakha net thawng kan chimmi cu hi vial in kan ngol rih lai. Ngun Tim Par ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run in te kha mun ko cheu lai khuazung.